Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Aji February 20 laga phujor te Chumukedima laga Third Mile aro Telugu Nagarjan Junction majote bike ekta bus logote lagi kena ekjon laga jan jaise. Jani paise etu hadsa toh 1:30 AM te hoise aro bus kuntu 10th NAP IR laga bus thakise. Etu toh highway te divider laga majote bypass thaka te turn loa time te bike toh ahi kena mari dia hoise. Bike te duijon thakise, kute ekjon laga jan jaise aro alag toh bishi biya ba jokhom hoi kena hospital laga ICU te admit hoa koise. Etia Diphupar Police Station te case file kuri kena ase aro investigation toh chuli ase. Ajikali unfortunately accident la khobor bishi huni pai ase, aro aji bi ekta accident hua la khobor huna hisab pra Nagarjan Third Mile Junction te Telugu ja la rasta te aji morning 1:30 AM te 10 NAP IR bus aro Yamaha bike ekta collide hua dikhi paise. Aro itu la upor te CCTV footage te sa time te itu bike toh majot te ahina laga dikhi pai ase. To itu upor te moikhan Hornbill TV khan East Police Station te inquire kura time te tahan information dia hisab te toh itu tahan itu bike la galti thakishe koina janai dishe. Added information toh tahan itu injure manu khan bike te duijon manu buhi thaka toh hospital, Olive Hospital te jai kena admit kuri dishe koishe. To moikhan itu la upor te aro itu duita patient la bi kineka kurina khobor huda hudi, Olive Hospital te huda hudi kura time te tahan para janai dishe ki ekjon toh Konyak, kuntu Aham Konyak, 26 years old thakishe, aro ekta Tokivi kurina 28 years old thakishe koina janai dishe. To unfortunately itu Aham Konyak to hospital puncha homoi tai muri jaise koishe. Aro Tokivi koa to tai ICU te seriously admitted hurina ase koishe. To itu la opor te aro ekta added information dia to itu duita bikers to tahan unfortunately alcohol intake kurina thakishe koina janai dishe. To mohan viewers khan ke janai dibole mon ja to rasta bia hoishe koile mohan bishi complain kure, rasta bhal hoishe koile itu la opor te mohan over speeding nohoile bi alcohol khai kena eneka over speeding kura bishi jani pai ase. To mohan ekta responsible citizen nishina eneka avoid kuribo karne to mohan sob nijor responsibility ekta aro hushiar para beraile bhal ase koina janai di ase. Itya karne imani ase, moi Rebecca, reporter with camera person Joy for Hornbill TV. Phek district bhitor te thaka Pfutsero town te honesty aro trust laga bishi bhal example dikhi paishe. Rasta laga kinar te saman bikai thaka toh Nagaland te ekta common sight ase. Kintu Pfutsero town te enika saman bikai thaka ekta te vendors khan nathaki kena rati te bi saman khula chari dia customers khan nimite aro payment kuribole box ekta bi rakhi kena ase. Hornbill TV etu opor ground report kurishe. Ahibi etu laga details hobo reporter K Christian Kiholo te. Hornbill TV itya yate Pfutsero town, Phek district te ase. Aru moikhan Phek district, Phek town te jai kena kam kunba karne jaise, olop din thaki kena wapas return ahia toh olop deri hoi jaise. Saman kunba lobo koi kena yate Pfutsero town te rukhia homoi ekta bishi sundor, dikhia karne Hornbill TV itu laga story bi public ke anibo koi kene ekta itu karne report ekta kuri ase. Yate Pfutsero laga rasta ekta te khara kuri ase, yate pra hoile bi Kohima town jawole pare. To yate khara kura Hornbill TV apni khan ke ki laga report ani ase koile to moi laga usor te dikhi thake, apni khan saman bishi dikhi thakibo yate bika laga saman khan. Aro itu apni khan notice kurishe na nai, hoile bi difference ekta to ki ase koile to rati hoishe, itya rati 6 baji hoishe de, hoile bi sobji bika manu kun bi nai yate. In fact, yate ekta poisa gushai diwole laga box ekta ase, aru sobji ki ki rakhi na ase, sob bi price tag yate rakhi ase. Ekta apni khan ke dekhai dibo, kun bi nai, etu karne price etu manu ke to kotha kuri napare, hoile bi sabi price tag to yate 100 rupees koi kena beans, pea eneka bika ase. Price sob bi yate hi eneka likhi kene rakhi ase. In fact, sabi 50 rupees koi kene ena likhi ase. Aru moikhan saman olop hi hoi kena eneka rakhi thakile alag kotha, hoile bi moi camera person ke ekbar dekhabi kobo, saman kiman bishi yate vendors khan manu ke trust kuri kene rakhi kena bika ase. Itu laga hoile bi apni khan bi sabi. Ekta hoile to moikhan itu laga report kile kuri ase koile to humanity te ekta aru faith aru trust aru dekha laga ekta sign ase. Dukan malik khan hoile bi bishi, itu vendors khan bi bishi dukh digdar hoile bi ahi kena sobji khan bi bikai thake. Aru eneka bikai thakile bi tahan kiman dukh digdar hoine bikai thakile bi, in fact, manu ke trust kuri kene itya tak bi eneka saman bikai ase. Huni pa hisab hoile to itu laga rasta te malik khan nathaki kene sobji khan aru alag alag saman khan eneka rakhi kene manu ke kun kun saman ahine kinibo mon ase, yate poisa gushai dibo. Aru poisa gushai di kene malik khan kali ahi kene poisa uthai lobo. Huni pa hisab itu laga tradition to bishi sal eneka jai ase koishe. That means dukan malik khan bi itya tak bi kile itu follow kuri ase koile to manu khan, public khan bi ahi kene saman lua khan bi, saman lua to poisa to rakhia karne dukan malik khan bi, vendors khan bi itu trust kuri kene poisa rakhi ase. Koi dia nishina Hornbill TV apni khan ke itu ekta report ania to ekta humanity laga upor aru faith, trust ekta thakibole paria laga sign ekta ase. Aru Pfutsero town Phek district te ahi kena eneka ekta dikhia to bishi khushi pa laga kotha bi janai di ase. Sabi varieties bishi ase. In fact, yate kiwi la juice, wild apple la juice khan bi bika ase. Aru itu khan to price tag sob bi likhi na ase, 100 rupees ena hobo. Aru in fact, varieties ase, cabbage khan hoile bi sabi, a huge amount, just one plastic eneka polythene ekta te tahan price tag khan to 150 sabi. Yate mati te likhi na ase 150 hoina. So whoever is buying this, itu lobo aro poisa to itu tai laga poisa to yate gushibo sabi, box number 1 koina Prele Kafo koine likhi na ase. Itu bishi sundor ekta ase aro passer by khan bi Pfutsero town phane ahile to itu rasta ahine thakile to itu jaga to dikhi pabo. Apni Pfutsero town la ase na, aunty? Hoi, hoi, Pfutsero town laga ase. Acha, poila bi ahine ena kine? Hoi, kini thake. Acha, to itu sobji eneka rasta la side te rakhi kene na, manu ke hi lobole di kene poisa rakhi diye na. Hoi, hoi, apni khan bi poila pra hi ena kine? Hoi, hoi, eneka kine. Oh, kiman diri ja ase ena to? Hoi, bishi sal hoise. Ete tu 4 sal nisina hoise. Acha, to ketia bi apni khan Pfutsero town la hoa karne hudi ase, ketia bi manu chor kuri dia na itu ekbar bi nabikai jai ena la time thakishe na nai? Nai, itu tu nai. Ena nai. Hoi, ekো nohoi. Kun bi chor kuria na ena la nathake? Hoi, itu bi najane. Acha, hoi. To bishi bhag to yate bika manu khan to ki ki kuria manu ase, aunty? Khali itu khan pra he pet palia manu ase na kine ase? Itu khan he pet palia aro kheti kuria manu khan he ase. Acha, okay. Aro bishi bhag ama khan bi na ase na mota khan, shwali khan na kine ase? Ama khan he ase. Ama khan bi ase. Hoi, hoi. Acha, aro tahan morning te ahi jai kena poisa khan sai loi na kine ase? Hoi, eneka kuri kena aro etu ketiaba tu din te bi thake, hoile bi bisi bhag tu nathake. Acha. Aro yate bika saman aunty khan to kote thake tahan to? Takhan tu bosti te. Etu Pfutsero Mi bosti. Acha. Tate manu khan ase. Okay, all right. Thank you so much, moikhan ke kotha karne, thank you. Aru Hornbill TV laga side pra ground report itu ase. Aru ahia din khan te bi Hornbill TV apni khan ke ena unique stories khan hoile bi ground report ani thakibo. Etia karne iman, moi reporter Kekhrese Nyoke ho, with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Phek. Etia moikhan kata break ekta loina ahibo, apni khan sai thakibi. You know, I've met this really amazing person online and I have a date. Yay! I've been chatting with him on Messenger and he really makes me laugh. Have you met this person? Do you know much about him? Oh no, Uncle Max. No, of course I haven't. Tomorrow will be our first meeting and I'm so excited. Sia, Max is right. You ought to be more careful online. You need to find more about this person before you meet him. Okay, okay. I'll find out more about him and ask him to give me his landline and mobile number. Okay? Yeah, internet is a great place, but only when we have our safety blinkers on. Huh? What's that? Cyber Shield refers to certain strategies and behaviors that can protect us from threats on the internet. We should build a cyber shield by practicing safe and healthy online behavior. Some of these strategies are: report profiles that post abuse, block unwanted social users, take help from trusted adults, report to school or college authorities, make it clear that bullying is unacceptable, be available for someone if they are hurt. This is also helpful. So I followed your advice and did my checks. His name is Riven. Studies in school nearby and we have some common friends too. Oh, Riven. I also know him. He plays football. But I must say, it was a good advice. Just the other day, my cousin met someone she has been chatting with online, and on the very first meeting, he asked for money. When she refused, he behaved very badly. Yes, people can pretend to be nice online and then take advantage of people and situations. Welcome back. Agete Nagaland Legislative Assembly laga member aro advisor thaka L Kumo aji February 20 te Dimapur pra tai laga akhri saas loishe. Late Kumo tu Khiamniungan tribe pra ase aro 57 Tonok New Assembly Constituency kuntu Noklak bhitor te ase, tate pra duibar MLA elect hoishe. Tai NLA laga 12th aro 13th House te legislator kuri kena ahishe aro Fisheries and Aquatic Resources, Evaluation, Economics and Statistics advisor kuri kena ahishe. Tai laga demise laga khobor pa piche Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy CM Y Patton aro alag legislators khan tai khan laga condolence message dishe. Water Resources Advisor Tongpang Ozukum pra February 20 te Mokokchung laga Sangtemla Ward te Gaonburas Hall inaugurate kurishe. Tongpang Ozukum pra tai laga speech te Mokokchung District GBs Association te congratulate kurishe, tai khan laga mehnat GB Hall complete kuribole lia te. Tai pra koishe ki GBs khan rich legacy ase, Britishers khan pra GB institution establish kurina kuntu aji tak ase. Etu nimite state government pra tai khan opor te power aro Nagaland Village and Area Councils Act 1978 under te function kuribole dishe. Tai pra koishe ki uniform service to respectable stature ase, hoilebi GB khan to uniform voluntary government appointees ase. Kun tai khan opor te bishi dangor responsibility aro duties ase public khan ke social service dibole. DC Mokokchung Tsuvise Phoji pra bi koishe ki GB laga position tu manu integrity thaka, respectable stature aro honesty thaka ke dishe establishment laga homoi pra. Hoilebi era tu change hoishe aro aji GB khan laga juncture tu tai khan laga relevance aro respective wards aro bosti khan te role thaka opor te retrospect kuribole laga koishe. Etu homoi tai pra aro koishe ki khali sal te house tax, government laga information disseminate aro bosti laga meeting ekla enough nohoi, hoilebi tai khan aro age te jai kena state boundaries te forefront hoi kena settle kuribole, engage kuribole koishe. Construction committee pra inform kurishe ki construction tu 41 lakhs te banaise, bosti laga councils laga contribution aro well wishers khan laga pra. Short speech tu Kichu Clan, Mokokchung Village aro Tsuvise Phoji, NCS Deputy Commissioner pra dishe. Along Jamir, GB President, Mokokchung District GB Association pra sob groups, individuals, families aro association khan kun cash pra contribute kurina modot dishe, etu khan sob ke acknowledge kurishe. Iman ghor bhal, etu infrastructure banabo pare toh Mokokchung District GB Association ke congratulation di ase. Kintu koa nishina British time te tai khan administration convenience karne etu GBs khan ke tai khan appoint kore. Government of Nagaland, apni khan laga contribution, apni khan laga importance, GB laga importance, etu sai kena Nagaland Village and Area Council Act 1978, etia DC koa nishina. Tate apni khan ke power dia toh apni khan jane ase. Etu uniform, etu lagai le toh tate responsibility ekta ase de. Khali position nohoi. Koi apni khan salary bi napai, remuneration bi ekku nai. Khali sal de etu lal kapra bi pabo. Aro commissioner office para tai la corpus fund para olop office maintenance di thakibo. Ekku nai. Social service nishina hi ase. Dubashi laga, gaonbura laga etu uniform, etu lagai thakile, high officers khan bi iman situation bia time te hoile bi etu respect dia laga uniform ase. Apni khan toh, you are the bridge. Gaonburas of Nagaland, you are the bridge between the government and the people in the grassroots. Nokia apu awaya link government. Commissioner office e approval laga ase, DC bai no order laga ase. Khali you are not, apni khan khali government agent nohoi, kintu you are also the bridge between the government and the people. Kile gaonburaship dise koile toh, apni khan history saise koile toh, this was a man of integrity, a man of respectable stature, a man who was earnest and who was the link between the British Empire and the village. To apni khan laga role ki ase etia, gaonbura khan laga role? Apni khan laga bosti te, nijor nijor bosti te, apni khan nijor nijor laga ward te, ami khan ek bar bhabna kuri saile etu bhal hobo. Ami gaonbura khan laga importance question kura laga nohoi. Hoile bi apni khan laga kam ajikali ki kuri ase? British time te apni khan ke entrust kura laga, apni khan ke pura biswas kuri kena delegation of power directly to the people. Ajikali apni khan elect kura, select kura toh bosti khan pra pura apni khan ke biswas ase na nai? Pura faith apni khan ke di kena ase na nai? Aro apni khan etu laga power exercise kuribo pari ase na nai? Analysis hi income hi 25,20,400, expenditure hi 41,20,980. Mokokchung District Planning and Development Board laga meeting Monday te loa te faisla kurishe ki ADC aro administration Mokokchung Municipal Council pra MMC shopping complex te February te jui ula opor te NIT laga experts khan pra building laga condition te report dia toh district pra ekta technical committee banai kena sabo koishe. Etu technical committee ke ADC aro administrator MMC pra chairmanship bukhibo aro DPDB laga chairman ke age ki action lobole lage etu opor 2 hafta bhitor te ekta report dibo koishe. Meeting te graveyard phorta hua opor bi kotha kuri kena DPDB pra mati malik khan ke aru bi mati mangibole kotha kurishe. 18th Lok Sabha laga general election nimite Kohima karne district level standing committee banai loishe, model code of conduct sabole nimite. Etu committee te DC aro DEO pra convener hobo, SP, EAC, establishment aro nodal officer, MCC, Kohima laga ARO sob, KMC administration, EEM nodal officer, BJP, DCC, NPP, NDPP aro NPF laga president aro general secretary, ABO aro AMK laga president, AYO aro assistant election officer khan committee laga members hobo. Notification hisab te etu committee time time te log pai kena election karne free, fair aro shanti pra lobole karne kotha kuribo. Aro political parties khan, candidates, government departments aro public khan model code of conduct thik pra chuli ase na nai etu sabo. Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.